Lapen puthot Howraghat Longri Amei along kedo ahavar atum an, Howraghat lapen To aphrangsi pherangke ajirpo ajirpi lapen ke Karbi Anglong arat aphan, angtan Karbi arat aphan aphrangsi kardom pajirlo, kardom. Lasi pini pherangke amei kedo athepi ke lapu helo. Je chiklo jon throksi se Karbi lo kacharli asong iklaivet do nangji pu Karbi Rong Asar Amei lapen KCS lapen Lammet Amei lapen ke Karap lapen ke ex KSA barim atum pen KSA iklaivet do nangji pu klembom vangbom pini an angdung kiti arni tarik 28. Laso arni sitame son sonni asap kachitonte pen ajoksi pini ladak nangkachetongdun KSA ropli atum alangtum korte bangphli chingvai thusi non kevangji Matijong achiklo tarik 12 si puthot laso a isivet ke iklaivet kedo chingrum thuji lapen thu non nangkedunde KSA Sumi lapen ke Jameson Timung along sitame la KSA ropli lapen rong asar lapen ke kepangrum abangphu atum an alanglitum along humri dampo. Lasi la non kevangji Matijong tarik 12 si KSA kechingrum iklaivet kedo aphansi pini la nangchetongdun pini KSA ropli atum cheparai alamthe si pini nelitum pini bangso amei sitame pen kacheparai pon. Lasi pini laso pherangke amei along than pon-iklo. La non kevangji tarik 12 along labangso kilik along angtan kedo KSA atum aphan vote kejok avarsai piji ma pike? Laso aputhak alam ke mo hejong Bokakhat KSA alangli sitame pulo, labang ke la kilik abang ke nangjokdunde pulo, sitame laso abang abang ke angtan a KSA atum aphan kilik apor pi matang te asai pi pipe ke abang ke ladak non kedobom group ho atum kachingvai along pensi klang ponpo. Kedamtang apor nanglitum ahin pen kepangdak pon Phaikuni ni phai 24 ke election kedopo pusi nanglitum pen kethik ponlo. Lapen aphi alang nanglitum pen ko arni larthusi ni phai 28 pini abang ke kilik tang pedo ponvekpo pusi nanglitum ahin pen pangdak ponlo. Sitame pini thekdam longje, pini kachingrum along election abang pedodedet, kopi athe si pedo pon-ikdet ne? Kedamtang tarik 24 election doji alamthe abang ke dak nelitum kepha raprap KCS atum abang ta alanglitum dak Morigaon festival dokok, Karbi festival ma alangtum ta team pen damnai pu amatsi alanglitum tame nangchepaklanglo. Lason thaksi Karbi Lammet Asong sitame kaprek asai dokok alamsi lapen thu alangli Mirjeng Kro ke sitame operation pu laso atarik arni purilok amatsi laso arni abang ke doridetlo. Lasi halaso arni 20 tarik kachingvai arni si hot si pini tarik 28 arni hot iklo. Lapen ke laso angbong sitame nelitum la pini election kebiji pu alamthe abang ke alanglitum pen menmen adhek atum abang pu apor kipi pen chepangrum thekthe lason ta akoi nelitum aphan dolo, rong asar atum aphan dolo. Sitame nelitum laso aputhak abang ke nelitum diya chehanglo, lapen ke laso armu abang ke nelitum letdetlo, tevoiphit sitame la kechepatedunji abangphu atum an sitame nelitum along ta kechepatedunji abangphu amen nelitum along nangleledet ajoine amatsi nelitum ta paklar thekthedet. Pini lasi, robana. Lasi pini nangchetongdun abang ke labang ke ro phli lo. Athe mane Thomson KSA lo. richikip lapen Mirjeng Kro lake Inglongpho KSA, lapen ke Samson Teron KSA, lapen ke Samson Jameson Timung KSA lo, alangli pidap sitame ahem sitame alangli arong agaonbura arong asar si alangli hem damveklo, vangji pusi alangli pulo. Lapen thu alangli sitame labang ke kachesong iklaivet dopo kachingrum along abang ke cherai lamthe kelang ta suhi dolo kedamtang 26 October arni abang ke. Sitame pini alangli rong asar Sojong alangli arong asar nelitum aphan Central Committee along nangpale abang ke dunji damji pusi alangli nangpaklang, seta alangli pini vangve. Pi apotlo ne labang nelitum ta chinidetlo, laso aputhak ke humri dam nangkok, lam nangkok, ko. Inut banghini atum pen komo election a-process abang nelitum aphan pachini pameme bang ko-ansi kethur longji ma, lapen ke kachingvaiji aphan ma la election along kepatusi election kepadoji arni ta nelitum aphan pachini pameme pu alamthe ta alangtum ahin pen chepaklang dolo, laso aputhak ahin pen alangtum pilo pupo. Laso aputhak lake monit nangtang ningjelo je chepate dunji abangphu amen. Lapen ke alanglitum ta nomination ke-file aphan ayok ta amen nangklangdedet ta nangpaliledet amatsi nelitum dak ta laso abang ke pilongledetlo. Sitame laso angbong abang ke mesen pu pulo tangte pini angbong ta un ke unji he. Sitame alanglitum sitame laso thetheni ta hoito klem rapet abangphu atum sitame kachedonde dokok tahai mene. Laso apotsi sitame puthot ningding ningjon pen isiver klaidi abangsi ilitum aphi churi lam thomkep, prang churi lam thomkep. Laso alam pen matha pensi pini ropli atum sitame alanglitum puthot chingvai thusi non kevangji hithi ruini an apor nangchohanglo. Lasi kadokave atum ta chedon sar pensi pini pherangke amei pen pachinilo kadokave Karbi Anglong arat atum aphan ta. Election abang mentulo padoipo ke? Hithi ruini, election ma mate selection? Halaso arni abang ke election pusitame hithi ruini pen angbong, latum angbong pensi ako election matangte selection sitame latum pensi chingvai pon thupo. Sitame alanglitum chingki chethanji lapen ke ako share korte apot batpak hanta bat nangne pu alamthe alanglitum ta ning kangsam pen iruvet kedo aphansi alangtum ta laso alamthe vanlo, mesenlo laso alamthe ke. Ako lason thaksi patui ajo 10 baji apor Sumit Timung apo sitame neli chingkilong je non batai isi apor nangpiktha je neli so aphan ta neli ta chebaiji, iklaivet si do nangji pu alangli saru pen sitame neliphan ta neli phone chingkilong, alangli sitame alangliphan ta nelitum ta man ping pinangkoklo, alangli ta saru sarang amonit, lasi anuttin abangphu sitame ilitum kachechok kachetheng kacheber, hem rit kachepri, lahai abang ke ilitum ke nangnedetji apot keme iklaivetji abangphu atum sitame puthot aning chiri thura iklaivet dora Karbi ahamphang aphan kepaklar thuji aphansi kadokave KSA atum aphan ta choningri pon. Kedamtang apor ahut KSA ro apot ta chingrumpo pu abang ke lam chakchiti rintilo. Sitame pini abang ke KSA ro ko-an lo kachetong lapen ke komat mat KSA lo ke chekroikre ke? Pini kachekroikre pu alamthe abang ke isi abang ke kachekroi atriang lo, kevoiphit sitame alangli Jameson Timung abang jongsi vang pu asonte laso election process achondet tahai. Ta alangli dunmei pusi pulo, la election process abang ke chokche chotpon nangpati dundelo pu alamthe anvetlo. Lasi alanglitum angbong kosonsi kematha lone, jongjung si kematha lone, khei aphansi kematha lone, chininedetlo. Kevoiphit sitame nelitum kepangrum atum ahin pen abang ke alanglitum iklaivet kedo aphansi nelitum abang ke ningding ningjon pensi pangrum bomlo. Ako lason thaksi alanglitum ta puthot chikurvir thek pen khei aphan chari charlom lapen ke longri rongpat jutang jubat pen danglok Karbi akemang Hemprek apustak tame alanglitum KSA atum japon ra palong van thek asonte pusi nelitum abang ke ning chethe pensi alanglitum pangrum